Digitark on seekord toonud oma tehnoloogiakaamera otse Tallinna südamesse Kultuurikatlasse ja siin on HITSA ehk siis hariduse infotehnoloogia mess täna ja väga palju igas vanuses huvilisi kokku tulnud. Keron ja Jüri on olnud aga osa ühest põnevast žüriist, kus noored said oma teadmisi ja huvi proovile panna ja tulemused on peaaegu et selgunud. Jüri, sina olid hindamas digitaalseid õppematerjale. No räägi, kui me mõtleme nüüd täna esimese, teise, kolmanda klassi õpilasi, siis kui kaugel nemad on selles protsessis, kui me räägime digitaalsetest õppematerjalidest? Ma arvan, et väga kaugel, sellepärast, et ise noored inimesed teevad väga ägedaid asju, kasutavad küll abi platvorme selle jaoks, learning apps on peamine, aga siiski see mõte juba, et teha, et täna rääksin ühe tüdrukuga kolmandast klassist, kes ütles, et tead, et sinna programme ei saanud teha, et pidin Paintis ise kõik murrud valmis joonistama, siis tõstma teise programmi, siis jooksis see ja see ja see, ja see, et kolmanda klassi tüdruk rääkis keeles, mida mul oli kohati raske aru saada ja tema jaoks oli see selline jumala tavaline, et väga, väga kaugel on nad. No kui lapsevanemad kipuvad võib-olla pigem muretsema üle, et lapsed kasutavad liiga palju nutiseadmeid ja kulutavad või raiskavad oma aega, siis mis see tegelikkus on? Lapsevanem veel ei ole, nii et tegelikult ma ei oska sulle niimoodi öelda, aga see, mida ma täna nägin, no, ma olen väga optimistlik, et töötades põhikohaga õpetajana, siis ideaalne projekt õppe. Lapsed teevad algusest peale mingisuguse asja valmis, mis on nende jaoks pidevalt põnev protsess, areng ja nad õpivad matemaatikat näiteks selle juures ja see on nende jaoks nagu mäng. Ja mul on vaja saada järgmisele levelile või tasemele, et saada mingi järgmine asi jooksma ja samas matemaatika tuleb külge nii-öelda neile. No muretsemiseks ühesõnaga põhjust ei ole. Keron, sina hindasid äppide ideid. No mis mõtted laste peades ja noorte peades liiguvad? No selle konkursi üks mõte oli see ka, et õpilane koostab mingi mängu või äppi, mis siis lahendaks mingit reaalset elulist probleemi. Et näiteks siis oli üks veebirakendus, mis aitab prügi sorteerimisel. Paljud, mis olid sellised Eestit tutvustavad mälumängustiilis, et tegelikult oli seinast seina, ka muinas jutu läbi arvutimängu jutustamine, et päris huvitavad. Mis su enda lemmikuks osutus? Ma arvan, et minu lemmik oligi võib-olla see prügi sorteerimise äpp, et mulle meeldis see lahendus just, kuidas sa kirjutad näiteks sisse plekkpurk või banaanikoor ja tal on sõike sisse programmeeritud see tuvastussüsteem, et siis ta näitab kohe, kuhu konteinerisse, kuhu tuleb see viia, mis tüüpi prügi see on. No teie žüri liikmetena, mis on see, mida te tegelikult vaatate või otsite enda jaoks, et kus see väärtus tekib? Minu jaoks oli hästi oluline see, et kuidas õpilased kasutavad digivahendeid õppeesmärgil ja kui palju neid saaks reaalselt kooli üle kanda, et õpeta saab reaalselt sama toote või selle äppi võtta ja sellega siis igapäevaselt kasutama hakata. Ja muidugi koostööoskus, kuidas on probleemi lahendatud, et õpilastel mõne jaoks on see võib-olla esimene kogemus niimoodi kellegi teisega koostööd teha ja selline probleemi lahendus nii küsimusel kui ka üksisega suhtlemisel. Ja koostöö on ju Eestis üks oluline värksõna. Absoluutselt. No olete siin ringi jõudnud ka käia, et mis teil siin veel tehnoloogiast põnevat enda jaoks on jäänud silma? Minule see geeni testimise asi tundus hästi huvitav, et täna nad küll tegid sellise väga lihtsa presentatsiooni, aga see on asi, mida ma kodus lähen kindlasti googeldama. Mina tutusin siin ühe juba valmis õppemänguga, mis siis samamoodi algkooli lastele üritab loogika mõistatuste abil programmeerimist õpetada, et see oleks nagu kõige esimene samm programmeerimisõppel niimoodi, et sul ei ole veel koodigi, see koodi osa on täiesti ära võetud, aga on ainult see loogika osa, et kui sellest alustada, siis ei ole alguses kohe sellest kiiret loobumist ja ei tundu nii sellest keeruline kohe haakuda sinna, et mulle see väga meeldis. No kujutate te ennast ette 10-15 aasta pärast kindlasti ka õpetajatena, et millised õpetajad te siis olete, mida teil seal koolitunnis veel üldse teha on, kui äppid õpetavad ära, internet aitab kaasa, tehnoloogia on suur abimees kõrval õpetajale, mis saab õpetajast? No ma arvan, et see küsimus ei ole ainult õpetajatel, vaid väga paljud peavad endalt seda küsima, et milline on mu töö 15-20 aasta pärast, kui tehnoloogia ja arvutid nii palju üle võtavad.
aga ma arvan, et see inimese roll jääb kindlasti väga suureks õpetamisprotsessis, aga samas ma olen täpselt seda meelt, et õpetaja, keda saab arvuti asendada, võiks seda teha, et just sellest kontrolltööde parandamist ja sellest väga rutiinset ja tuima tööd võtta õpetajatelt ära ja anda neile rohkem tagasi seda rõõmu ja suhtlemist ja koostööd õpilastega ja seda poolt. Ei, ma nõustun Kiraniga, selline sotsiaalne pool ja selline koostööoskuste arendamine võiks siis jääda inimfaktori õpetada siis või arendada. Aitäh teile! Aitäh! Sellistel tehnoloogia messidel on tõesti põnev käia, sest tahes tahtmata tekib võrdlus ise enda lapsepõlve ja tehnoloogilise arenguga. See printer siin printib hetkel Tartu Ülikooli nimelt välja ja see võtab päris mitu tundi aega, et kena 3D mudel Tartu Ülikoolist siit MakerBoti printerist välja tuleks, aga kui ta siit välja tuleb, siis uskuge, on see oluliselt tõetruum kui see, mida me vanasti oma tindiprinteritega paperitele trükkisime. Ede, Shank Tamkivi, sina mäletad ka ilmselt veel seda tiigrihüppe aega, kus eesmärk oli igale koolile vähemalt üks arvuti soetada. No nüüd te olete võtnud uue eesmärgi. Jaa, et oleme nüüd, need arvutid on koolides olemas, rohkem kui üks igas koolis ma eeldan. Ja nüüd on vähemalt 50 Eesti koolis ja ma tean, et ka rohkemates juba on olemas 3D printerid. Et meie Eesti 2.0 mittetulundusühing siis eelmisel aastal jagas 50 koolile MakerBot replicatorid. Aga plaanime sellega ka edasi minna, et eraannetajate abil need koolid, kes seni veel ei ole saanud ja võibolla veel tahavad printereid, võivad siis need ka saada. No on see nüüd lihtsalt üks järjekordne selline tehnoloogiline haridushullus või peitub tegelikult selle taga ikka mõni muu idee? Tõsisem plaan ja me, mida me oleme juba selle aasta jooksul näinud ja siin samas Itsa üritusel võis ju näha, kuidas konkursi töödest umbes pooled olid tegelikult 3D kategoorias. Nii et lapsed on väga aktiivselt kasutanud ja väga erinevates õppeainetes, et võibki küsida, et aga kuhu siis õppeprogrammi mahub see 3D printer, et võibolla joonestamine, mis on kuskil ühes, ma ei tea, 9. klassis või kus ta õppekavas on. Et mujal ju teda ei või või ei näe nagu kohta, aga tegelikult tuleb välja, et koolides seda ruumi, kuhu teda sobitada on väga palju ja oleme näinud, et on matemaatikas, keemias, tööõpetuses, kunstiõpetuses, noh, fantaasia on väga avar, et on leitud viise seda kasutada. Nii et sellest lõbusast Tartu Ülikooli mudelist, mis siit tunni aja pärast välja peaks tulema, tegelikult samm-sammult arenevad väga kasulikud põhjendatud tehnoloogiad välja. No me juba nägime siin samas õpilastööd hulgas oli tegelikult väga praktilisi asemeid, et näiteks minu isiklik lemmik oli üks Elva kooli projekt, kus nad olid teinud oma koolile oma wifi ruuteri ja siis sellele printinud ümber sellise ilusa visuaalselt kauni kasti. No Tartu Ülikool on 50% valmis saanud. Et 50% pärast tuleb see hoone siit printerist välja, aga te tegelete veel igasuguste vidinate ja pudinatega. Võibki öelda, et see printeri projekt isegi mitte ei ole 50% Eesti 2.0 projektidest, vaid meie järgmine projekt on selline seade, mis on Bitcoini arvuti ja... Ja see ongi see on niivõrd uus asi, et me ei oskagi täpselt seda veel öelda, milleks kõigeks seda kasutada võib, et meil on siin praegu tublid 21. kooli õpilased, kes just praegu mõtlevad välja, mida siis täpselt sellele Bitcoini platformile või tegelikult blockchain tehnoloogial teha annab, et võibolla nad räägivad ise lähemalt. No poisid, mis see Bitcoini vidin nüüd siis kasuliku tegema hakkab? No põhimõtteliselt seda saab panna nagu... siis programmeerida niimoodi, et hakkaks sa teed mingi programmi valmis ja siis teed, et sa võid osta mingi väikese hulga bitcoinide eest mikroosa selle eest, sa võid osta mingid näiteks teenuseid, näiteks mingid pilte või siis
otsib sul URL-ist kõik lingid üles või sealt leheküljelt mingid lingid nagu korjab välja. Et need erinevaid neid äppisid on siis nagu erinevaid, aga me ise praegu hetkel pole veel valmis ehitanud, aga me nagu siin testime, kuidas nagu siin tööle saada seda. Et nii-öelda tee on vaba. Kas peamurdmist on selle teemaga palju, et tuleb ikka mõelda, et no kust see kasutegur tekib ja? No siiamaani on pigem see, et nagu et wifi ikka peaks, et see iseenes see protsess, see on nagu, kui on nagu võhik tuleb täiesti ei tea mitte midagi asjast, siis seal nagu kodulehel on nagu step by step öeldud, mida teha ja see on ongi nagu õpetuste kaudu, aga põhimõtteliselt on nagu, seda ei ole nagu raske mõista. No jätka hakka samas vaimus. Aitäh. Ja ede näitab vahepeal 3D printitud igasuguseid iludusi, mis on printerist enne ülikooli välja tulnud. Gustav Adolfi kooli õppilased ise printinud ja see on üks Põlva kooli mudel võistluste puu. Aga teil on siin nikerdamist veel? Ja see on meie kolmas projekt, mis tuleb, on siis Little Bits, on sellised elektroonilised jadaühendused, kus siis jällegi Gustav Adolfi õppilased, kellel juba on need koolides olemas või nende koolis on olemas, millega saab siis tekitada selliseid, noh jällegi minu oma kooliajast mälestus, kuidas me füüsikatunnist pidime mingisugused kuidagi mingid õudsed kobakad tükid selleks, et tekitada takisti ühendus. Ja see oli nagu nii kohmakas ja see ikka ei töötanud, et see põhimõtteliselt kuidas elektrivool töötab, et ma tunnistan osalt, ma kooli ajal ei saanudki sellest aru. Kartulit ja kaalikat kasutati? Meie küll ei kasutanud ja see oli üks kord terve kooli aja jooksul, kui me tegime midagi nagu ise panime kokku, aga et kui mul oleks olnud omal ajal sellised seadmed, et mõtle kui huvitav oleks olnud füüsikatunnis ja oleks ka võibolla aru saanud asjast paremini, et noh siin mitmenda klassi õppilased te olete? Kolmanda klassi õppilased. Kolmanda klassi õppilastel pole mingit probleemi nagu aru saada, kuidas asi toimib. Et sa paned, näe, siia paned ventilaatori külge ja lähebki kohe tööle. No näed. No avastamist, nikerdamist ja hariduseesmärkedega sidumist jagub. Absoluutselt ja siin me näemegi täpselt nende kahe projekti vahel, et kui sa oled ühes küljes, sul on üksed valmis komplektid, sa võid need lihtsalt nagu ühendada ära nii nagu juhises on ette nähtud, aga siis sa võid hakata ise sealt edasi ehitama ja lisada sinna näiteks 3D printitud elemente, mis ongi see, kuhu me tahaks siis edaspidi suunata koole. Et siin on nagu põhimõtteliselt taevas piiriks, et kuhu laste fantaasia jällegi küll, no näed. Töötab. No ütle, kas kui mina mängisin klotsidega ja nooremad vähe mängisid legodega, siis kas see on ede nüüd see mängumaailm, mis sinu lastele ja nende lastele saab tavapäraseks? No minu 10-aastane juba, jah, ta mängib kodus, tal on oma komplekt ja ongi see, et mis on tore, et noh, samamoodi legodega ka ja ma näen siin ka legodega saab ilmselt koos mingid asju koos ehitada. Et võt, ongi nende asjade põhimõtteliselt, et seal ei ole mingeid piire. No vastame selle paljude lapsevanemate küsimuse ja murekoha ka ära, et sina ju ühel hetkel ei saa üldse enam aru, millega su laps tegeleb. Jaa, aga see ongi täpselt see koht, kus õpilased õpetavad õpetajaid või lapsed oma vanemaid. Ja see ongi, ma arvan, tänapäeva normaalne reaalsus. Et ei ole enam nii, et õpetaja või lapsevanem on see kõrgemal olev autoriteet, kes alla projitseerib teadmisi, vaid see on vastastikune teadmiste vahetamine. Ja mina õpingi igapäev oma lapse käest, laste käest ja samamoodi koolides õpetajad õpivad õpilaste käest. Ja ma arvan, et see on täiesti sinna haridus ilmselt suundubki üha enam. Aitäh sulle! Aitäh!